Jujur ngolu ni opung swanto si oping. Ya opung namion opu tupak si oping. Boru menelu. Anakna 5 bawa 2 boro. Ya anak sekangan opu linda si oping mengalak boru nirajai boru artonang siakuta toga bakara. Anak si badua ima opu wismar si oping mengalak boru nirajai ima boru huta soit siakuta putar si borong boro. Anak kona si batolu ima opu gulen si oping manganak boru si mamora si akuta batu dongkol. Anak si baobat ima opu care si oping manganak boru menalu si akuta lebu. Ia anak sepuran ima opu swanto si oping mangalak boru tukotorok sian arian nakka boru si mamora si akuta si opung. Jala oman waeng tabarop adobi namar ujung ngulu on. Ya bapa nami on ima opuswa. Ya bapa nami on ima opuswanto doli si hopping. Tuba ma on tanggal 17 Oktober 1920 sia si fultak si borong bor. Magorang mana tutu nami on las mangalap boru ma ima boru nirajai boru tukotorok sian arian nakka boru simamora sia siopung di pasu-pasu tua ma 5 anak 2 boru ya anak sakangan mangalap boru ma boru nirajai boru huta soit siak huta putar si borong boro di pasu-pasu tua ma nasida obat bawa 2 boru ya anak sakangan amani merubah mangalak boru nirajai boru sinaga siakuta sidikala di pasu-pasu Tuhan manasida tuan anak opak bawah sara boru ya anak si badua ama siska mangalak boru nirajai boru melau siakuta samosir di pasu-pasu Tuhan manasida tuan anak sara bawah tolu boru ya anak si batolu amani Ivana menganak boru ma boru nirajai boru sinaga siakuta aek kanova tubuh ma anak 2 boru ya anak siap pulang amani Irfan mengalak boru mas boru tumorang tubuhan anak madua sada boru boru siakangan merhamulia maot tumarga taba 2 boru boru siap pulan marhamulia maot tumarga banurea 2 boru sada bawa anak kondina tutu nami on si bedua opu eka marhasoto maon mangalak boru nirajai ima boru simamora siakuta batu kabur desa maju di pasu-pasu tua manasida tubuhan anak 2 anak todu boru anak siakangan marasohoto matu boru nirajai boru situmora 2 bawa todu boru anak si badua marasohoto matu boru nirajai boru tumorang 2 bawa 2 boru boru siakangan marhamulia matu marga simadulang 2 bawa 2 boru boru si badua marhamulia matu marga situmorang 2 bawa sada boru boru si petolu marhamulia maon tu marga lubang kaul sada bawa 2 boru anak koni na tuan namion si petolu ima pujoel marhasauta ma mangalak boru ni rajai marga nababan silaban di pasu-pasu tuan ma tolu bawa 2 boru anak nasiak kangen mengalak boru nirajai boru kuning ima sada bawa 2 boru boru siak kangen marhamulia matu marga lubang gaul sada bawa sada boru anak koni na tua nami namion
Si nomor 4 marhasotom matu boru nirajai boru wakara dot boru gurni. Sada bawa opat boru. Boru nasyakangan marhamulia matu marga asugian. Sada bawa. Boru nasi petulu marhamulia matu marga siregar. Dan arong dope dana. Anak koni na tutuan nami sipa 5 ima opurika marhasotom ma ima boru nirajai boru berubah siakuta siopung di pasi-pasi tuan ma obak bawah sada boru ni na tutuan nami on siakangan marhamulia matu anak ni amang boru nami tabba di pasi-pasi tuan ma 2 bawah Basta kita mau tungadong lu binahurang masih juak kita. Anak ni bapak nami si nomor 5 siak kangan tuboru ni rajai boru nenggolan sada boru setakaskan boru ni na tuwa namyo siak kangan marhumulia matu anak ni amang boru nami margataba sian pangururan di pasu-pasu tuama tolu bawa 2 boru ya anak siak kangan dang dope marhasoton tami ako kama manginang asa marhasoton anak nasi pai 2 marhasoton ma tu boru hoping di pasu-pasu Tuhan 2 boru boruna siak kangan marhamulia matu marga siregar 2 bawa opak boru boruna si pai 2 marhamulia matu marga Melayu 2 anak. Boru si petolu marhamulia matu marga sagala sada bawa 2 boru. Boru ni na tua namion si pai 2 na marhamulian tu anak namang boru nami si marmata di pasu-pasu tua masada boru. Boru marhamulia ma boru naon marga pajaitan di pasu-pasu Tuhan tolu danak bawa sada boru sada tolu bawa sada boru anak konna siak tangan marsaton ma tu boru rajai silaban di pasu-pasu Tuhan ma sada boru sada bawa boru sipe 2 marhamulia ma tu marga manik di pasu-pasu Tuhan ma sada bawa ima odok-odok na idote boru ni na tua namion sipe tolu marhamulia ma tu anak nyamang boru nami marga sinaga di pasu-pasu Tuhan ma opak bawa tolu boru anak kona siak kangan marhasota matu marga boru ni rajai malau di pasu-pasu tua ma 2 bawa anak ni sipai 2 marhasota matu boru ni rajai malau di pasu-pasu tua ma 2 bawa boruna siak kangan marhamulia matu marga pasaribu di pasu-pasu Tuhan 2 bawa sada boru boruna sipai 2 marhamulia matu marga siregar di pasu-pasu Tuhan sada bawa sada boru boruna sipai 4 marhasota matu marga hasugian di pasu-pasu tua ma anak kona 2 bawa boruna marhasota matu marga silaban di pasu-pasu tua ma tolu bawa sada boru anak kona siak tangan marhasota matu marga padang sada ya anak kona sipai 2 marhasota matu marga karo dang tubuhan anak dope boru siak tangan marhamulia matu marga Melayu sada bawa 2 boru boru ni na tua namion marhamulia ma tu marga Spayung boruna tidorona na tua namion marhasota matu marga Setuborang di pasu-pasu tua ma itu bawa punguma sude pinopar anak parumain pahopu si anak pahopu si boru ninina nonona odok-odokna sude 120 lalu molo tungadong akana hurang pajouon salah di persepsi marsia juak kita etik boha ala nitoropna adong dope na silap panggoraon manang penghitungan jadi mohon maaf dihamuna kerajaan namin saluhuna raja nina tua-tua
Molo tung adong. Di ujung ni ngolu ni dapung namion. Adong utang piutang ni na tua-tua namion. Opung namion narade di jolo nami. Narade do hami mabayar molo adong utang nami. Manang na singir nami. Molo adong akainang akamang. Singir nami narado do hami martungku. Jadi songonima molo tung hurang lobibe hami makatahon. Di lalaroha dihita saluhutna tarlumo bina pengudison marsia jua kita horas jalagabe pila satu kurane. Sen sada suhut sen hasuhut sudit tong somma unak kala paparan ini tua-tua alana sada suhut do di paparan ni opung na 5 Kedong-dong dita sudison alana disonto hitan nongan majalo jabar galang ni tua-tua ate sada suhut do hita sia dupe suhut do tong jabarta ikon disonto hita jong-jong disomma hita sudi ngaboha ngaboy molo pedue disuhut anong sali manotor manongani dohot dia kahita na marhamaranggi dison holan suhut madohok boru suhut aboy be aboy tau duti adong dope na seson puguni alaman na tua-tua nami opasik kopon nami kaparayato tersingot ulaw sormatua laos patomutomon nami nao marat cara kami di bona suhut disok kami nuaing asatung dituturi debata ulaw nami di jongjongi alu-aluhom majomang tomata debata si tulus ada moliate mamang nunga di alu-aluhod damang tomata na martua debata asi marohana di jongjongi maulauno jala dituturi jakaraja terlumubima di bona suhut alani amang namalo nami alu-aluhom matomata raja inanta sori pada ay dia dong salam adoko kami si hata honon nami manang salamang ebas sami diulaon nami mangebasi na tua-tuon alu-aluhom mamang tomata raja dohot inata sori pada mauliate mamang nunga dia luhur damang tomata raja menuturi maraja di tengah-tengah ni huta lasrohanami benani nasida laos alu-aluhur damang amang tupang gonggomi ni luaton ala huboto hami nasida damang gonggomi luaton laos alu-aluhur mamang tupang gonggomi ni luaton lihat mamang nunga di alu-aluhod damang tupang gonggomi ni luaton di gonggomi matutulon nami mulai sa namamuk kasahato na pasikopon alam niya amang namalo nami watot nami acara nami asa siadjurin na mula-mula siadjur mula topa mula ni halak namalo mula ni halak marhata-hata atau ngalani raja ni namalo nami bay mamang godang mula-mula lihat mamang nunga di damang begodang mula-mulai marmula matutu gawe marmula horas di hami pona hasuto asa gamar sopa hami to mata debata to mata raja natta sori pada terlumubi mata mata panggonggomi ni luaton bay mamang godang sopai
lihat amang nung di beda amang begotang sopai. Gabi. Asa mangaliat kami asa tung liak panggabian liak perhorasan di hamit terlumubi di paparan na tuon nang di nasaha suhuton bay mamang godang liati. Mangaliak maparjolo anak. Tulu hali baru mangaliak manoporo mo se taudu di pernong ulota. Sana maparjolo sa siangkangan. Manang sian siamun boy tanlot sarak kita muse. Olo songoni dia maparputar ta dus marohani si. Olo tapabudi saotik anak parjolo baru mangihuk mamusen nong kapahopu baru mangihuk mamuse sita bonahasuhuton. Bay mamang godang liati. Kapahisa saotik.
10 hari kembali ke tempat. Tambah hisa. Iya. Iya, tambah hisa saja, tambah hisa. Jadi sonima dihita pona suhut ala nunga mangaliat kita tapasa majo tu boruta sonima dihamuna hela nami nang dia kamang boro nami saluhuna upasaha taima mikrofon tuamu do tiki. Jadi jumulo maulate ma di basa roa nami tuamu kahulula nami nakining hutangi hoddo menakutangi hami do sisada kodang do hita ido neng kepadok ni akahulula nami alayati pe dihauna kahulula nami tong do molati gulak kudo kami tuamu ala tong di bakamu do petong asara nami hami boromuna nungang pe dihauna kahulula nami sidonon nami amang batotong ma besa Tuhani las dilihat Tuhan ma dihita geduk bersesada hai paso duk gajang nyumur dihita tinggal hondi babaton jadi sidonon nami Tuhan wah kahululan nami hami borumu helamu papumu masai las dorohanai mamerkamu hululan nami ala udur dohang sadada rohamuna jong lumawi diulaun patuatun ni amangon dinungai pemang totong mahita martangyang tutuhani asa dilihat Tuhani pas-pasuna tuhita ganuk bersara-sara dabagan jang nimur songi masih donon nami amang tua unak si batuak caluk Gabi amang boro. jadi nungang pe amang romahami amang mana manopan-nopahamu songo padok ni upasan na batu amadok dang sudah indah pulung ala sosaku balia dan sudah rohami kamang raja nami mana bano bahamu ala sifatu paham nami susah dia nungang piamang rohami mana bano bahamu saluk nahululan Las on na magodang liat ihamuna kamang boro nami sabil manobahamu las ina magodang liatmu alam mau lihat ma amang boro bay mamang namalo nami. jadi dia bu amang nama lo nami ala borhat nama hami boru di ulon mga liat na tutuan namin huhu ngarsoba-soba jadi nungang pe las padu damang mati si soba liat tidak soba Bay nama.
Jadi songima dia muna kahululan selukna kerajaan nami molope songina boy tarpatu pahami dalam nami mano bau selukna kahululan nami asala sama rohanan pada muna la sama rohan itu dimu raja nami na hidupin na tolap na buhui patu pahami lau pasang apuk kamu kahululan nami asa totong maka raja nami tangya ko kamu kami akawurumon tuwi pas na sugadjang na urnami nang akapido pernami be totong aka dabot jol mana bisuk molo pe dia kan maksikola suosogi manang dia kan karejo betong batotong ma ipasi Tuhan ya windulah kami aka raja nami dinungai pe raja nami sono pasan ni batu ma dohonokku asa sitorok main na bonana sitorok main na dakana si torok nang rakting na rungun do gulung na raja nami sianggia betutu bahasa Tuhan ni lastu torok namu akahululan nami na marahadong marangi sosongi manang habi akaborong muna si monang makaja nami dang pulut roham hola marsop botiro maradopok kami raja ni hula muna katulangmu di patu pahamu do si jamon di tanganmu na marsop patuhami elek dohatamu na kaning merohamu marsop patuhami 10 jari-jari uduk nang si majujung ala dang puluk roham mamang boro ipatu pahodo nasi narimi natinopani pamaretay ima balgani holong maradopok kami raja ni hula-hulam ala ni dohonon nami melihat gudang tuhamu akawang boro nami boto nami lain nami nang pahop nami songon nidok ni nama tua asa binangan ni si hopingin na binokak ni tarabunga tusang kermat tungang goporit dulu bang anggo satua horas mahamunak kapamoruan nami namar dalan-dalan mangomo ia namar 33 terlumu bima di pahopun nami akan omek tibur-bur magurang opusot pura-pura dia kabere nami nang pahopun nami di namar sikola dilihat tuhat tamak kabisuk nang dia kapahopun nami nasoda pota karejo depede batudu madalan dia kapar karijuan nang dibere nami nang pahopun nami terlumu bima dihamunak kamang boro nami saluhna dia akan naso tubuh dana matu buah anak mana so tubuh anak tubuh boru naso tubuh boru lasongoni dia hamu kamang boru nami nong matua penggeng matok kamu sor matua huton mangihuton nak kapahopun nami dohot akabere nami tuari na mangihuton alani amang boru nang terbalos sami pabenami tu hami marhiti si jamon di tangan nami siat tuhat tama jalo hamu namar lipat ganda pasu-pasuna molo petung songoni amang boru na lagu itu nabasa nang jak kabere nami pahopun nami madok moliate hami tuhamu nak katulangmu ba siat tuhat tama balga pasu-pasuna tajalo alani amang boru dinong roho marsobat depan nami roma hami manabe nabe hamuna mulai san amang boru nami naboru nami hela nami iboto nami nang bere nami nang sudi matahe pahopu nami radi mahamuna aka amang boru dela soni mahita asapor olot atur homma dangong amang boru oh di songonima di hamuna namalo nami ala na ropa marot nami marsobatu hami lapor hatami manabi perkelengon namion bay majawang godang sobay no mapangarit tarina dijolo mana dijolo ya alai sapri mata pahissa olah ya ya terus sudah kita berhasil sudah alai sapri mata pahissa
Jadi sonima dia munak kalay nami boto nami amang baru nami nang bere nami pahupu nami sahak basabi-sabi nami dipasahat tuhat tama tuhamuna kapasu-pasu nagok mabayar rohamuna kaparkin lengon nami mabayar sonang. Jadi ada orang tosik sasik kopi dapi ulota jolo dapat dalam pagori na laut huita teh pada juhuk nami boka umat tuson ulu dohot upesuhut perjulu. Saru pada ala suhu dohita sudi Allah i pita hoboy dotong i semana boy bolo kami nang atik bangam itu adang boy bira oke anak taran nama niopon nang saru pada ya nga baru rukung matu porunami sitaba si marmata sinaga sia sugian silaban si payung situmorang baru rukung mamuse itu paparan ina porunami si marmata peparan ina baru nama simar mata sudi ma peparan ina baru nama simar mata teh songon nama ngaliat tita sahali baru las isiman tajalo si tio amang nama lo nami uliat to kami perjaparanon las disima si tio baima amang ya dihutat tulang mo masuk baru utuh bersama itu ya. Nah, itu. Hutan. Iya. Las paes si tio. Telu hali maka hora sida. Hora. Jadi tasip pemajo perjambaran nata jalo asa di bariwok kita asa tajodong atubuta di paparan di borsak sirmonggur. Doh sabadan. Olo pahopi tong makaliangi bolo Onima alang rodo gora-gorasan ponah suhuton di tapaparan na buta borsa sirmonggur suang onima dohongan sapada nakin dodong samudar margane baho narono ngadingan anona sasali masuk maita suang onima di boru di P2 di sudok ka boru bere ni borsa sirmonggur doh samudar sasali masuk mahita saluna onima gora-gora di hita kamu dong atubuta Tatomu satu sos Roma Amuraja di doa tubuh Sanon iya
manang songodia pe di haroro nami marhite pertuaune na tua ton lasma rohamuna majakon haroro nami disialane rajane suhut nami didok rohanami bohados marohata rajane nonga tubuh jolo tapasaha ma Sono matong jo asal bulus jo sikop. Maksud tu sonon istilahnya sak kamu pai dari dulu ngamat doa ta asa tadahi takkan arobaro kana mardong tubuh manasada bolotok pen sada hata pokokna tapasang amajo barto kadongat donga pada donga samudar tersoni marhakku hata sak kamu nonga jadi songoni mak dos marhata di hitana mardong tubuh peparana putta borsa suruh monggor alana nunga sikop be maddo hata siapa dia disuhut dihitakan mardong tubuh ma dos marhata stado hata terlumobi ma dihamu namang itu kamu dah para neputta tuak kinalang kamu mau jom saya doa atas ini mah pangiduan asa masuk netor ka donga padet donga samudar dok kamu kata tak Mau lihat amang di pungan na pinarsangapan ulau saruma tua ni bapak tua nami jadi kami rodo anggi dolimu anggi partubumu dah ang sidoli siang koparan ni opo tuat taganangi manang najia peno di patu pamu di hamil lau galang-galang ini tua tahun anom matabe dia roronami tuk songo dia pe silas ni rohanami gatini teras bunga naboi upasatami di hamu sudah 20 nang susako gabi palia dak sudah si patu bani manang silas ni rohanami upasatami tu hamu nang pe si patu paun na susah dia songo ni pasat nyata nami dahang siduli. jadi dihitama peparan neput terang dobolo doh dak kadong diang gidoli hutang gurgur dos rat tamat doh hata dos rat tabu wapung dia nak kaning abang si Roy soko Roy nga jadi di soro rohami ima peparan ni siarong nabulu ni amu ba to kinalang jadi songonom ma tung songon dia penongan nabui tapas hatamen nongan songon kans bunga ima permoding ni opung na jolo sormatuon sialani tung muliate ma dituhatta muliate manang dia muna susudina boy di baik kamu songonon opungod jagarna alani donon nama songon hatani tua tiboy na tiang ni rumah tibam tiang ni sopo nunga tibo umur ni na tuon tibam umur muna akada poso Mati tu. asa songon dia penong sepatan nami donon nama setiti sigopa udung les ni rumah tuk songon dia penong na boy terpasa nami hami dogat tubuh muna ang gidoli muna tuata di batama menanggui pas-pasuna Mati tu. songon ni mahata siya kami majalah horas ati buah bapa horas itu ordong ido abang sidiri ngadia hormata do bariban nima oh gawe jal horas jadi maka mari kita tutuak kerajaan hula-hula disok kami boru muna sasitong na hamidang na boru ni padu ni suhud boru suhud do hami molo do kami hami boru ni padu ni suhud totu hula-hula nami opung na martinudo di kondisodo alailas marohatta Baru suhu naung muna. gabe amang irun nau desi pihami jadi molate mari tu hatta molate manang dihita sa luhut na diari nauli di bulan na dengga di tau parasiat di tikina leheton di sororo hami raja nami sa luhut na boru muna bere muna nang ibe bere muna naturun do hami berduka cita lumobi ma di opung apudan atong kerajaan nami tangyang nami para jolo donon nami matong barhiti pita-pita nami asasari dado sarosa ador batiti napurat tano-tano na tubuh di bona ni pinasa na mamijam dotok kita di hosa alay molomoding dagingon mulat do tutano alay ang gutodita mulat ma tujahuba akaraja nami raja bulun molope songonodo pe di haroro nami para gelengom muna saluhutna buru bere nang ibe bere muna adong dodalan nami martanyang toro panamata na matua de beta marhiti akaringgi situ suara marhiti gogo nami akaraja nami mole pe songono de akaraja nami molotik unang apala ditinggal hon mole pe songonon dang apala si pujion
Akahula-ula nami na burju. Tangyang nami atong ang giyap ma tujulan na riyon. Say tugajang na umur muna sa luhut na. Asadong maniro-niro hami sa luhut na kabaragilong muna lumubi ma. Di upung apu dan boru. Ati upung mulubon yang Panginoon nami 104 taon mo siya tipong muluboy 105 lubi. Suang songoni matong pita-pita nami hami sa luhut na paragilong muna. Asabon yan. Alan hami pe dang apala turut berduka cita besonari. Alay gabi marlas ni roh hami pergelingom muna. Allah hubere kami do sada mencetak sejarah do umur ni opung apudan namion. Atong akaraja nami raja bulun. Adong dopat dohani nama tua. Marhite dalan ni tanyang nami. Mola pesong no de karaja nami. Nidurungin na pora-pora ala suada be sibahut. Mula tu pesong no de peroro nami saing manabero nyani naroha alai tungod do peraja nami isini hajut atong pita-pita nami tanyang nami asa titim atong natino pahudong les ni rumah otik so sadia na pinatupa nami manadopok kamu salu na ula-ula nami amat taribata matong nasuksuk mangguhi pasok-pasok na sidoboti mahami raja nami mardongam mauliate nama mereng pertua nyopungon tingana persatok kinanis kinari akar raja nami isor dona tua-tua sada rohamuna dos rohamuna tudul daruan ubere kami datongani dari dado di umurni upungon sampai marumuri mana 104 tahun 6 tahun do 106 tahun jadi mono songok kami madokon songonon upungon sorme tua songono penggengna songono mania pangidoan diganu pita sadu na borumuna do akabere muna asa to las roha tudul narion jadi son naka tulang ubah kami do songon karansi bunga songon dalan nami mangido tituhani mari tetanyang nami mangurupi amuna asa anggia di pas-pasu tuha kamuna salutna di pas-pasu tuha kami nanga kapar boromuna nanga kabiremuna asa ndok na tuwa kono nami asa sititi sikopa golang-golang pangaruhna tuksong nipe sidua nami nasotikon naso palasiata horok konon gudang ma pinasuna song lima sa hata nami akka di amu tulang nami mau lihat Amang na balon nami. Bisod na danggo di papung hami. Songon gatini manang na mangala ilu. Asay pasahat kami tubon hasuton. Badamang ma godang na hopartusi.
tuajud. Bolong jalo lihat ke sekali baru pamasuk tuajud. Horas. Horas. Marhusin Dorotta. Tabazoro Tiso. Marhusin Dorotta. Guna dua-dua besok kita. Parohok kamu, bolong marhusin, padu bahamu juga guys. Suhut, pak suhut, papai. Oh nggak saru baju, mas dari warung bagetas. Pasabur hom ma, pasabur hom. Asa sabur apa masuk masuk. Digitang pak, digitang sabur hom. Oh nama repas nama hita, Husit pon ma, husit pon, husit pon. Ini dia dorong pen nih, husit pon. Sabur. Ini si Toro Pinopare. Iya, Hosipon. Hukum diri agak kempenai. Mada kok nak buru naik bang. Sambil memutur, memerek kita. Sambil memutur. Sambil memutur. Nggak boleh mutur, mutur. Mutur, memutur. Nggak boleh mutur. Kasih mutur, memutur. Nggak boleh mutur, kita. Balkani holong munai maradopok kami di Bonasuhut ima di pertuaun nina 22 tahun nalau pasikopon ari-ari hita tu sadarion
terlumobima nang dihamuna kaborunami balgasi tutuduh berek kami holong muna maradopok kami di patu pahamudo si zaman di tangan muna dalam muna mengurupi hami bonani hasuton alania karajanami raja di dongat tubuh dongat sapadat dongat samunar nang di borunami nang dohot di borunami bongat sapadan dohot boru dongat sapunar dang terbalus sami marhite si zaman di tangan nami akka itu raja di dongat tubuh satu hatta mamar lipa ada tajalo pasu-pasuna alani balatung songon ipe hata nami madok moliate tu hamuna raja ni dongat tubuh nang boru bere nami tu hatta ma namanggohi pasu-pasuna dihita saluhuna alani nian di hamuna raja ni dongat tubuh nami di pertuaun ni damangon dengan dohitan yang masih siukan rohami madapotok kamuna terlumubi ma di boru nami saluhuna rodohami manabi hamuna raja ni akka amang boru Tarsongon mak inna roha dos mara boleh itu nomor dongat tubuh bolo tumpe so sahat diolo polo nung sahat matu hitake songoni mah dihamak kawuru boha tarsongoni maraku asa tertasik kopi naroh nami songong galang ni datutu mah terpatah abang hamu mah asa terradi sudi atong moliate ma dihita saluhut na sahat masabi-sabi ditangi hotu terus rohatta terlumubi ma di boru nami sahat sabi-sabi nami di pasu-pasu tuh kamu terlumubi ak kapahopu nami tujulan nyarion beda si tio nama Jongjong meta son nama calo si tio tinahoy na mual tio binatu panuhatan las binama pangarodoman di boras besok kami naman kopi ulam dan magoda si tio las padomo batu goda kesehatan asarap pakai madok horas jadi nakani nga papader ang nobolon di obat-obatin yon gijang manubung pada ngamora homer rajolo datu kelapang anak di datu kelapang datu kersolo besar pada hita sa taboto may jadi di dok roha dihita na marhamaranggi maruduk dope ulota ikon narapak dohita manomu raja ni hula-hulata terlumubi ma dia kaboru nami bere nami di parmanganonan nong arak dope roha nami akka nawang boru laho makubasi ulota hita di sipanganon ima pangiduan nami jadi dok roha alat hula-hula dan matulang tasi manalu jongjong mahita di sosude asa talea pertikiatu raja itulang manalu isom mahita ay di hamak kabaru bak kamuhiad jeng anan ni nalaw si pasahaton na kahula-hula yan non akaboru songonggoni ay di si bay sabut niya mang borutaon manalu sa luhuna boru nami bere nami nang ibebere nami ala dihita na batikyon rapak may taison ima jojo nami tuhita sa luhuna mauliate so nung adi johami ka hula-hula nami asa itong muto nami tulang nami marga manalu badamang magodang panomunomoni sanon mama sudah sanon asa langsung tuh sanon dong sanon asa langsung tuh sanon sanon termasuk batu sanan no
Bere bebere satu pahoppu. Mariteho di parujung ngoluon. Ni amang boru namin ang usahur matua. Nang bostang itu ngatongat tanuay. Di sono nga sahat kami di puguni alaman muna. Namarapang namar dua lon. Pangadarat diana ko diamu na pangadarat puni boru. Panurtoram mo di nama tua. Pangebasat dia kadanak. Amang boru dia sasa nami. Di son dia huti akan tulangmu. Ima parbuebir emena ola marludu. Tangyang nami tu amat tanah martua de bata. Di budian ni amang boru nami yo. Di amu saluhuk na pinopara. Cuak songoni manang pinopari na boru nami na hinan. Sayang dia marludu di amu panggabean. Marludu parhorasan. Marludu asang apon nang hamorao tujuluan nyarion. Pasu-pasun itu hatta mariteo nak katangyang nami. Cuk songoni pi abang boru dia sasa nami. Molo ditabani akai mena marluduan nongan. Upasa tami pa. Tuamuna jadi songoni ma. Diho amang udah anak di daina. Molo dia sasa ne mena olo marludu. Nga upasa be. Jadi songoni ma di tanah maranggi. Di pangulian. Tong siak kita marga Manalo. Di panguli ni akamang boru taon. Akan maranggi. Dia mena olo marludu boha. Upasa tami asa. Pasa tamu totong. Emena olo marludu. Si seraha tamaita dia emena olo marludu. Atong gabe majalah horas. Songanima upasa matuho tabay ma tabor ma siak kita na marama orangi. Gabe majalah horas anak denang. Jadi songonima dihamuna boru berenami. Molotung hamijo ano petik kitu hang pasat tamida kamang borku. Jadi mau lihat ma dituhata mau lihat menang dihita. Nang hami peset tulang muna maria-ria rohanami nuay. Dinang takas samu saluhuna pinopar amang boru nami. Suang songoni pinopar ka amang boru nami namar hanggi hamu ridik kamu ison. Tapuji matuhata anggiat ditupahi. Tujulan nero ditebay di hamuna las ni roha. Amang boru. Molo boras piri nungasahat na kaningan alay. Las ditikyom man yan. Dalan nami pasahaton. Martangyak kami dalan nami manginututuhani nalaho pasahaton nami. Ulos sitorok rapuy. Asa totok kita niya. Kita dah parwak kita dah. Dihamuna sa luhuk na parparan niya mang boru nami. Mars tangi-tangiyak kita. Diak katubo niya kamang borukku. Amang borukku siap pudan. Genuk majo idok rohan nami perjuang. Masuk kayak dia. Itu marjodol maham. Boleh sana pengmaru betul marjejer di sini. Sian Sahat itu siap tuamannya kangen. Mengihut. Dia opung Eka termasuk. Dia opung Ahmad Jenny termasuk. Ngadisok kami lain tulang Manalu. Nalau pasahaton. Ulos sitorok rapu itu aka geleng nami. Atong namalo nami. Dan pola ajarap be. Baik manauli na denggani nahobartu totoron nami.
Jadi mau lihat mah. Udah jangan tulang. Las mangiuk mamuse tu pahopu. Allah. Alai mau lihat mah di Tuhan. Torop ni nasida. Dilihat Tuhan tadoro pengiduan nami. Perjolo majoro rohan nami. Sian pahopu. Nyamang borkon. Panggwara ma perjolo. Non. Donga sarut ni. Amani maruba dia. Para meni. Roa mina. Somajo. Nalao pasahaton ulus si torok rabu. Ulus na gajang. Anggia tujulan na riyon. Gajang dihamu umur dilihat Tuhata. Songonima. Dia kapacarya ro tujulan na riyon. Asa dihana saluhuna akaberekku. Dohonon nami songon hatani nama tua. Asa anya mabagabe. Tumudak kostaduan. Arimudo saluhuna gabe. Tutakas atau kamu marsi Paulo. Matutu. Baik kamu mamang nama lo nami. Mulai mah di Tuhata, mulai manang di Hamuna. Suang songonima di Hamuna salu na bere namin di Tikyo. Dilas neruah nami totonggo pasatan nami dalam nami martang yang tutuani anggia tujulan naryon. Akasi kejagumur hamok kabere. Di Tikyon mau tuk songoni penoeng. Naboy pasatan nami tu Hamuna ulus itorok rabui las maruhani badan las maruhani todi. Asa dohonon nami matong songon hatan ini batuai. Asa nipatikol hujur mah di topi di tapian. Tu dia musaluhun na bere nami mengalak ketujulan neron. Tu si mahamu udah botas parsau. Maju tu. Maju Hamuna nalau pasatun. Iya. Kalau nebanggo dengan noter maju pete ojo. Bae mak pangido matulah. Las iutok kamu mah. Nama lo nami asal pasatami ulus tu aka ibu bere namion. Ya maju. Mangehut iya. Mangehut iya. Jadi mau lihat mak di luar las niruhan nami rejene amang boru. Atak kaslu taboto nang di pamaparan ni aka amang boru namion. Jadi pas satu nami mak molo tumpe nagabi parsagoman anongan nini dohok nono las rone amang boru kusaluhna. Odok. Olo. Iya mang. Anu mahapit teh.
duti hamama masa itulah. Kebe amang boru. Las maruhani badan, las rohani todi. Anggia dia ka ulaun nauli na dengga di pasat tuhatta tuhamuna. Di sima boy hami musena lawan baik. Gok las ni roha di hamuna. Betul lah. Atong melangkah maita muse. Ana 5 do amang boru kon. Na Martino doho. 2 ibotona. Amang boru totong manyan na sida. Ini dia. Buat tu sorak kaki julu hamu. Tupa hoppu sudema tubuni kay Oh nama potokon. kau puni na ibotokku na pitui. Olo. Sadabe mak, sadabe. Sada masian tubuni sada sada Oh, ama. langsung ni dapat Atong songoni. Sian Siat tubuni si tapa persakoma sudi. Siat tubuni si marmata persakoma masudi. Sudima doh akay potokku na pitui. Sada sada. Boru ni amang borukku nang jumoloon. Dohonon nami tu hamuna. Molo tung songoni penwai. Na boy upasata mi tu kapaupu nami. Adong hatani nama tua nama dokon. Sada si baik kita sudi perhiti hossa. Molo tung songoni penong. Sada na buhu pasata mi. Sudi atok kamu na paparan namang bukon dapotan aku. Mbak Tutu. Mbak Tutu. Nama lo nami. Baik kamu mah musik na kopar tu si sahung dapat tok kami kapaupu nami. Uduti pakai emang baru. Gak betul lah. Main tiki. Jadi mau lihat si tutoran nami. Jadi do amang boru. Manang sungon dia pe husi-husi ta anggo hami madokon. Nungalas rohani na poruna. Naing manyan las rohani akka main nato. Bolo tu sungon dia pe nuan. Di akka berenami, ibe berenami. Tubuh ni amang boru kunau pak nakaningan. Tunggu pasaton. Oke, dia botot. Alai pasagomang main. Ibotot ta.
ala ditikyon nung sedenggal lehet tutu di bain raja nemang boru namion na paturute hodi pertuat nyo namang boru namion las marwan nemang boruku molo tung sono pe na buhu patu pahami tujulan na ron martangyang mahami asa di pasare Tuhan di hamuna sada rohamuna molo tung sono pe mang boru las maroham musik nami bae ma asa hutut tori hami. Torok rabu, pita-pita nami mau natongan. Tujuluan nario torok mapilopar di amuna. Tupahon ni amatan na bartua de bata. Tuksongono penaboy tarpatu pahami ya. Di amuna bere nang iba bere. Las marwan ibada, las marwan itor di muna. Atong ador haduka matugu-tugu ni lobo. Ador hati di tugu-tugu ni horbo. Nang mahamusor matu apa tugu-tuguan ni pahopo. Saat tamu tu namar nini. Saat tu namar nini. Baik namang. Uduti mau saya tulang. Atong saur-sauran nami ma. Gabe tulang gabe. Dia sasak ni ulos na uko pasahat kami tu amuna. Asa hujur manapago di julu ni tabian. Dia muna sa luhut na pinapari na boro nami amang boro nami yon. Ya di dia mo atong maringanan. Di simah mo dapotan persaulian. Asa hupa dua hali kami ma. Asa eme sida batu ama pinakot di atas ni pinggap paso. Di ulau to sadari nantu akari ng ngairo. Amat tari bata si leot tua. Sa luhut na mahamu horas di paso-paso. Atong sa masolu sa matinogo tugortean. Lileng mahamu sa luhut na mangulu. Saur jala sa tunagabian. Songoni sa ni ulos. Jala hata pasu siak kami tu amuna perkelengon namin. Gabe tulang. Desa ngonon. Ada orang satu apu. Digok kodo di jojo nami ima di ulasar matuani na toto namion. Nung arobe hamu marado kami roham tu pogoni alaman nami. Di nama itu ni nakaning rodo kana tulang nami. Di bodoh hutina ima harbu pir. Dohot emena olo marludu. Siang dia matutu pasato nama tadi bata. Di saluhu na dia kata miang munai. Tong dosong hata muna sinak kaning akatulang asa pir bentuk pokki bahul-bahul lo persalongan pir matar dinami saluna pilupus ni tordi munon julu-julu ma dihamak kadalan di pasamautan matutu dina marite honi totong di wakau baritian di kapasu-pasu ima ulus na gajang siang dia matutu dihami gajang ma dihami dari tagabi gajang nanga kabarita horas asa si gajang umur mahami jala si torok pinopar dihamale tahu kami masaluna dia kapampe nomor katulang di bagasat tikope katulang Rona mahami dinalau mani unu kau manang mano pano bahamuna selalu nak kerajaan hula-hula nami bolo tungpe bolo tangan nawe nomor sobat bahamuna 10 jari-jari uduk dohot dak sima jujung nami bolo tung songoni pena tulang arung dohatan ina metu ramadok dang sudah indah pudung naso sakut jadi balia dang sudah beno nak kasabani umar do pokula hula tungpe si beno ni tanga sosadia bolo tung songoni penon da boy perita di sabana mere do pokawa kerajaan hula-hula nami las marohani badan nang las akar di pertodion songoni mahata di hamuna selalu na tulang nami do na tulang nami bang amang ada hita amang namalo nami di bagasa tikka di nalaro namahami di nalaman noppa-noppa selalu na kerajaan hula-hula nami bay mamang godang sobba-sobbay maju ero mangihut sudah mangihut kasiyo kawate bolok kapariban nami si
Sisa ada sopa-sopa dah hita dah. Yak kabor di banan baru manalu. Sisa ada sopa-sopa dah hita tu ulah tak. Bola tung peso sana sopa nami tu amu. Las baromu. Ulah tak mata sopa sama lima. Background nami yak kabor di baru manalu.
Sito. Pasama di sudi. Boru bere bere, ino. Ya, liga tapaisa, tapaisa. Ya, tapaisa, tapaisa. Horas, horas. Wah, tulang dok na tulang. Tung dia nak kani ngarong tarbul sadong dobe na soda ka paritan ni sompa sompe ka maka tulang nami na tulang nami. Asongon naris. Ngabe, ngabe. Parjabara pengasaha bedo imulis gitu. Di boru nami, Kata ngarong mo, sa Jo. parjabara di boru Kata, Jo. nami. Boru na kani ngarong nami, parjabara. bere nami. Dok bere Molo bere. na di hoito. Boru ni hasuhuto bolom may. Olo. Buhari on nung atakas betu tuding ngolu ni amang borkon hataw nokkulol. Tarida do. Di memehon do surio tu pinoparra. Sian hami tulang muna nung ngau hami may. Tangyang ngami matong tutuhat ta pardenggap basay. Ang giat. Songon hata ni nama tuay gajangin na tiang ni sopo gumajangan tangan rumah. Nunga si gajang umuro namang barukon si gumajangan tong dihamuna umur dilihat tu hata dihamu kana poso. Di saluhun na papem muna. Dilas di rohanami. Tung masay marbunga-bunga ron ang rohanan. Atong tujulan na raw nakamang buruh sita ninong pinasasa. tulang. Tuhami saluhun na raja ni hula-hula muna. Martangyang mahami atong tuhat dapat tinggal basay ang giat. Lehonon na diha mo di sahapon diha mo kapacarero. Dilead diha mo hay pason. Suang songonima di akana persikola. Toto menilihat Tuhan di ramoti na sida. Nang dia ka naso tubuan anak ma. Naso tubuan bor matong ditangyang ngami tujulan na ron. Atong molotong songonipa kamang boru. Iras ni rohan nami. Honon nami masongon hata ni namatoy. Tuhan muna sa luhut na. Raja na kamang boru nami. Asa si torok may nadakana si torok may atong rating nga. Rungup doi dohot bulung na. Torok mamuhala torok ang gina. Songonima dohot buruna. Matutu. Ay dia, siti opahay tor. Anak ni Raja Duhamu, anak ni Raja Dunang Hamek katulang muna. Takas di tutu di pakatayote di tonggo Raja. Pasahat tamuma, songon husini hopungi. Melihat matulang na lagu Sobado kami 10 jari-jari uduk si majujung nami di paradaton biak kena parjului tulang na lagu nunga di berekobe hopung niamang borumi dengan dong besina alai paradaton ina mana taula hossonare tulang na lagu na tulang na basa molope hola da uka hopungi hupasahat tami dengan palai isodong bekusi ibe itu tulangin area ikut cihu jalo hami nang tari debe dengan dong behoppungi molo petong hola parada tonuk ka hoppungi pasat tami tulang na lagu na tulang na basa uli marohani rajai dang na mangurus sang mi rajai hami Lasurannya apa? uli maroham tulang siu na tulang tai siu tulangi
ang giat di sapo tu hatta di saluhuna di pertuat ni amang boru namion asa dohonok kuma asa lipati ko kujur mana di topi ni tapian tu dia mu saluhuna apa para namang boru ko mangalaka sa itu sima muda pota emma tu asa napura talo-talo ranging metong marsilanggongan Molo tu pada tay atau pada udah to ditai hok may marsi gogoman. Matutu. Studio nama tulang. Hamudo mamita. Jadi mau lihat soni mah dia muna malo nami permusim nami. Asa tinahu men lai tio bilai meto tu panuhatan. Badamang masih tio tioi. Las padu damang matu hasahatan na. Berapa kita duluan ini? Songo lima dihita warga Manalo. Si Bael sabut nyo Jakarta dos marwata te bagi ma di sana. Jongjong kita ini suhut. Isok kita jongjong kasi jalan. Jongjong kita iso nasa jalan ka keluarga. Ido roh. Ano ba? Jongjong ka iso.
ngadong dobe di namar holong ni roha di patamahanya partikiat adorak sosaat waka panggorannya kaula-hula adong dobe Ton, amang inang, amang boru na boru sude keluarga besar yang ditinggalkan amang boru ini. oh lain Rodo Hamisian, pemerintah setempat nadong di hutat tahun. Na turut sapakilalan sapartinaonan. Ima di siala perlawan amang boru nata haulongion madapot Tuhata Yesus. Sebenarnya molosian umurnya amang boron sudah angka yang luar biasa. Angka yang sungguh diberkati Tuhan. Semoga kedepannya untuk kita semuanya boinian marumur songon amang boruon 100 onom tahun. Mangihuk matu hitai saluhutna keluarga besar nadong dison. Dison amang boru na boru sudah keluarga adong dohu patu pahami sebagai ganti transbunga nami. Otik sosadia pion las maruhamu nama jalo. Tuhan mana memberkati nama ngaramoti hita saluhutna horas madihamu horas manatong dihami butima kita bayak kadongan. lima ngapu hame tena oke Jadi mulai tema dihamuna san pemerintahan desa di ala kebetulan sadahari masuk ma hula-hula nami si mamora dot togator ala kebetulan ada permintaan di marga bakara pangolian ala dok mate keluarga saudarion jadi mangidu ala kai sarpak masuk ma tulang si mamora dot tulang togator songoni pangiduan dihamuna saluna hula-hula nami si mamora dot togator asa sekali sani masuk paroni hula-hula bakara pangulian niya mane pala kebetulan adongin na pas baru morning na tuwe-tuwe di sisar sorry ba pangiduan dinang tomo-tomo namin na masalun ka tulang namin manang na hula-hula namin bay majo musik na hoparto si
matabaikan asasi akahulula tatabajolo ma akaboru di budi ma. Ha agi par tubuh nami. Natape par jolo kami si mamora makatahon akan ehutin yakinata. Ba malak hata kami ate ka raja tuga tegorok. Melihat mah. Melihat mah di Tuhan nih. Melihat mah di luluan na sorba dua. Nungga berohame si mamora hula-hula muna. Ima hula-hula si bain sapi tua. Dohot hula-hula bona nyari. Dohot bona tulang muna. Dohot di hula-hula ni layon na Martino doho. Terlumowi masyan hami hula-hula muna di parumain ni amang boron. Berarti 5 bahagian sian na boron nami opungeka. Oh, lo tulang. Si dehonon nami na nihuti-huti na tulang muna nakaning ima perbuipir nunga di pasata kana tulang muna kaning ane asapir mapoki bahul-bahul manang pasalongan. Tujuan neron nung pasa kana tulang mo boras piri pirma to di muna saluhna. Luju-luju mana dalan ni pangomoan. Songon ni ma emel na olo marludu nang di pasa ni kana tulang mo manang kabom tuhamo. Marludu may hampang gabiyan, marludu manang panghorasan, marludu sila siniroha sa luhuna tujulan niyon tinading nila namin. Matutulang. Asa padahonan namin ma si titi sigopa gulang-gulang parok na. Tung songon ipa di pasat tami nakanika na tulang mo, boras pir doho ay mena marludu. Gurang ma pinasuna. Buti mahata siya kami si mamora hataw ni pasat tami itu haha pertubu nami itu gatorop. Kami matutulang ni naboro namion tumanang tutulang nami shopping. Di sa tabi ma di luluan na maragroha. Di partuaw niyon, lain namion, totong ma amu salu na di bagasat tamiyang. Asat tong buhay mardos ni Roha, ima di nalaw pasikopon niyon natutuaton natutamuno. Di bagasan ni bes nami tulang, ba tong ma songkada ni tulang nakin. Boras pir mang nabarbuwe pir na umasatami tungsong nibe pabuan niya kainata batong ma lasroham pirma tordi jujuluma adalah di bang mo abutima Matutulang. Tulang. Lanjut mate. Lanjut matulang. Besok ni mamang baru sesuai tata na budari. Ba molo langsung mate. Langsung mate. Songo ni ma. Asa ba persidia. Songo ni mamang baru. Oh tulang. Sapitolo tubuh ni mamang baru namyo. Dok boru. Ba sapitolo. Olo. 5 may bawa. 8 may baru. Tohor mamang baru. Pas. Jadi termarjajar neda. Termarjajar na tukang baru. Jakang termarjajar ma akang hujulu. Asa terdakot. Kita mengalah dah. Nomor 2, nomor 3. Masuk. Ang namalo namin. Asa Roma ay mangulo si parkilangon namin. Badamang maso godak na hubartusi. Jakangan si nomor 2. Si nomor 3. Si nomor 4. Dua sih. Oke. Si nomor 5 Sapura. Boru Sakangan. Boru si nomor 2.
Kapas memang boru. Oh ngabe tulang, ngabe tulang. Aja lo mau sorpi. Oh lo ngabe tulang kudu tulang. Aji soni memang boru. Oh lo tulang. Bolo tuba hopu na mate. Oh lo atur tulang mah. Bolo sian ido rohan aminan bahupu persangko mama sian bahupu sian anak. Oh. Si Bonggor marah kesehatan nih. Dah asing tuh si Bonggor. Oleh kesehatan. Oh iban juli kok kamu. Oh lah. Ujolo berarti si Bonggor sada bahupu sudah sada jaluan. Sada sudah. Asing baso si Bonggor. Khusus dong. Ini maksud tubuhnya anak sudah pasako mama bahupu. Ini maksud tuh. Sada macam anak. Sada macam boru. Dos ramu. Saya apa kami saya ulus di parkir longon nami. Baik damang masuk godang nau partisi. Lanjut mah tulang. Sungguh mamang boru. Kalau tulang. Mulu di amang boru kon na bertidodohon. Persangko mama saya itu sih. Oh, di iya iba batu nomor tidodohon. Pasako man. Dua doa amang boru. Ido pas di bereng. Bapak, halaki bapak nomor tidodohon. Baru ibu tona, imau sebermata. Suka bilang rempalan. Ngang bro. Nggak, sok. Amang nama lo nami. Asaban masuk kodang na upartusi. Udah timah tulang. Sungguh nama buru iro rohanami. Dihamu nama nama dong tubuh. Songon nama ni Roy. Oh, masuk kok. Dia abang sengoli. Hidup ya bisa lor. Pokoknya bahasa nggak detok kode tuh. Oh nama tuh sigula lah tuh. Daw, mula nga si Jehova sa ulo pasinir sur. Homa, alaho sa beribe. Lanjut mak, tulang. Jadi nung sa tuak kapar hamo kapar sinabulat. Iya. Moliate malay. Di pauliliw hamo ulaw ni hahaduli mo na manang ang gidulim no. Jadi nung ay pesit kulan namin mak. Hatani ulos nung pinasahat namin itu hamo. Oh, lo tulang. Asa firma poki bahul-bahul pasalongan. Nung di pasahat kami itu hamo ulos si Torok Rabu. Tujulan niya ron, firma to di muna sa luho na, luju-luju lo dalan ni Pangom. Batu tu. Malihat mah, di pasata may mga tikyon, tuha hapar tubo namin,
tugatorop mulyati. Tong mahatahonon nami songon nanihuti ni akan tulang munakin. Oh, lo tulak. Nabinuan ni akan tulang mi emenaulo marludu. Ang giya matong marludu madihamu hagabeon marludu hamoraon. Tarlumobi marludu manang habisuhon. Kemudian ni amang boru nasa rumah tuaon. Mauliate maka amang boru laos mangihu tu paradaton ni amang boru kon. Laos dihehe hamudo na poru nami nauk perjoloi. Dohok beri nami nauk perjoloi tubuna. Akarajan ni amang boru sailam tu sadana mahamuat tok tujuluan ni Arion. Ditupak asi dohot tolong ni rohani debata. Ima songon hatana jepek dohonon nami tuhamu. Dabani aka amang boru. Asa firma poki bahul-bahul pacalongan. Firma tong dihamu todi. Luju-luju maka dalani pangomongan. Jadi taringot tu ulos gabe. Ulos sakot. Asa mamasu-masu amat tadi bata. Sakot dihamu akan nauli nadenggan. Di pudian ni amang boru nami nasa rumah tuaon. 10 telu do ianak konni na tua-tua. Ida telang. Ay dia terperjajar ni sor. Terperjajar mulia anak sakangan senomor. So sinak karing masa terhatop patop. Bagi hunu lostai. So sinak karing. Tuamat tadi bata. Asa herpak tangan ni di bata mamasu-masu. Peparan ni amang boru ko. Baik namang musikna. Masih dua-dua. Oke, lanjut mak. Jadi, baik mbak musik stotoran nami. Upasi kopami amang boru ate. Dalam itang yang nami. Asa dohonon nami besong idokon yakka nama tuai. Asa takido walang galinggang jala garegi. Dihamu saluhun o paparan ni amang boru kuna sa rumah tuaon.
Sa itu mari hamu atong anak partahi jalo ulu balang. Borumu atok parmas jala pareme. Emma tutu asa baliga do pagabe natin abot-aboan. Arimu magabe sude papayan ni amang borukon. Asal matotok kamu masih Paulo. Sa ni solo sa matubotean ni Tigaras. Toho may dirodang ibulan. Leleng mahamu rapdo tami mangulu. Sa matupang gabi at jala horas-horas. Totong mahita di ramoti Tuhan. Ope upan ako kami manuaeng hamu panakukon ang giduli. Tulang ta. Shopping tayo. Lima duli. Oh, lah sektor marbahir-bahir na masuk. Bang Paul masalah ko bagasat tikot. Ali mo lumarso ko ulan biya ka dang go doon mo be. Pilitan ni yon patuan ni layon ba kan go tuton na teganda. Oh lo, ay pas di habe ni. Akan sila sila wanita tanbu dia buak ka tigi galon ni layon. Di bagasan ni di Tonggurajatan na budari. Tulu ba ulos yan hami. Songoni mazo padwa tuamu. Salut na mau lihat mah atur ramu mah kan. Jadi sono marokko ala sesudo pakatayota pasagoma ma tubuh ni dato anak. Serajal. Ya aku nami berlima. Jadi Sony mah di Hamuna, akaraja shopping. Oh lo penggoli. Tugatorok masih itu orang. Ale marasa aton, pola makatai mursa situ orang, masih tu sama hita. Molo di hutau nau tinggal, memang sido-jalo sa betul nau. Ale ala sa luar, masih tu sama hita. Molo kami cetak dahulu-dahulu nami shopping siang kijang. Oh lo. Nami mah puta mulia. Jadi molo penona parakku, siburian. Nung sisara hata mahami, doakan hata hatai, kalau pas hata mau notong mahatari si burian niat aku. So ni marah aja belum? Gabe tulang gabe. Jadi mula tema perjolo pasat tabi di hamu amang boro nami marga tokator. Jadi langsung ni di hamu amang boro nami marga shopping. Amang boro di haroro nami nakanigan. Imba dibuat na tulang bunda naking manangopung bunda. Oh lo tulang. Songon emenolo mendudu. Dalam itang yang nami batongan ya kerajaan Bang Boru. Oh lo tulang. Ang batong maluduk panggabian, maluduk pangsamutan, maludu dang hatoropan di habu saluhu da raja Bang Boru. Dohok poras pira Bang Boru. Asa firma pokki baul bal pasalongan. Firma ton di muna saluhu da luju-luju manang kadalan pasamutan. Amang Boru. Oh tulang. Ditabban itang yang nami, dipitan itang yang nami Bang Boru. Huwak kami disong perbuan itang yang nabi. Ima songot tonggorajat tanabudari. Tududu teh Bang Boru. Oh lo ida tulang. Jadi idok roh kamang boru ala tolu do amang boru idok roh nami nyihan ala torok di pelopar ni amang boru namion nang dori sabu ulusan nami oh lo tulang ala isi suitu kurazan abu dari amang boru hami be dang mangose hami disi di perdelan idok roh nami amang boru tersong nomba molotung sarpe silop paubi oh lo tulang dua silop pagadok molotung sarpe nama calo amang boru dok sudah pada botan ulit amang boru persanggoman bon idok roh nami amang boru tu ya nakon di nyon amang boro namion. Idea nak kaning. Isem semacam. Tu dulu semua itu paparan amang boro namion. Bambana hobbar tu si. Itu berjalan ala paso-paso.
tong sipulan namin maraja na bang baro. Oh, tulang. So ulus serbang ulus to rabu dah wasat tabi Tuhan muna paparan namang baro namin. Asa doon namin basoon hatan na matua. Asa balik tang mapagabi tuhod dalos tuduan. Ari mo matong gabi pinapar niya amang baro namin. Alawi na hami hamu totong barsipolo. Asa tibo mat yang di rumah uti buat yang di sopo. Nungga sikat sa kubur. Do sitorok pinapar. Nyo namang baro namin nung jumolo marujungolon. Asim marwani Tuhan ta ugat jangan memurmuna dihamuna sudut ina poso. Asa sa bagabe satu parhorasan humas hatabi ulus bagabe dohol istor rabu Tuhamuna asa torok mapinapar muna jala sa mamu tu banggabe. So gani masak kami amang boru. Siap bonanyari bona tulang upasa Bona tulang. baru anong hula-hula na maramarangki sekali mata Gari. Di punguan nani hormatan. Oh, lo Masyaallah. Di partuaw ni amanat tolong di bagasat kyo. Di sila ni karajaan yang berunang. Oh, lo pungguli. Di son rodohali. Si Mamora salut mulai siya naking si baik sampai tua. Sa tubona tulang bona niari. Lalu sa museng nang tuhula-hula persiat tulala sa. Tu si majikut tulala. Oh. Jadi siala ni dihamuna di partuan amang baru no sarma tuaon dia buat kapinopar na memang meluhu bereng do jarang nambah wida pilopar ni jol pasi song au pinga meru mu pia ono pulalu tau tang do pihia wida song non makana heran no menguti dia Kami yang monai dia ka opong doli. pilopar ni amang baru na tahu lo nyon di sialani tong do ono kusuk kata nama tu apa tokon asa bagas duin angguak sumur gajang aik bodar nunga kajang umur ni amang baru nasar matwo di hamu kapinoparan saya gumajang umur muna habu akan upu jadi sialani tersingot tua kaparon anak yang raja yang bro aking yang di pasata rajai siat dokat kebunami si baik sapi tua na tong mamolo masalahi nauk si saraha kami tersingot gabi opong doli spir dot emena meludu jadi sialani di hamu raja yang bro nami sesuai dos ni rohatta di nabudari. Oh, lo. Siap bona tulang dulu. Iya. Lalu seterusnya tuh bona nyari. Dulu. Jadi onom mah. Dikira aku tersononang bro. Oh, lo. Tak pola au manuru. Pasah matu hamuna naonomi hamu mapa. Oh iya. Kami memang apa tahun opong doli. Ah, soni mak. Una malo. Pataru kami do uning unang mi pasah ton ulos namyo. Pataru mah. Dalam mga peunus na mami itu perkelingon nami bama musik na partusi.
song nima song kata nama tu masirun nami tuang perkelengan nami balik tang menda bagabe tu mundal siteruan arimu bagabe alo orang marsipalo tutu baru masuk mau se pangol hula-hula na po sosian opong eka iro aya terjong-jok yak koino olo jong-jok yak majoho alo naing pasahaton ulus torok rabaham tu lekodok na borkondok ke botokon bay memang uning-uningan na tabuy Udah dihamu mas itulah. Saat kami dalam hitam yang nami, song pita-pita nami di Tuhan, ite ulus nama Rabu. Anggiak matotong ipasu-pasu Tuhan saluhna pinoparnya kamang borukot akan yang ro. Janggiak ma tu buah anak kena dua buah anak dua boru kena dua boru. Anggiak ma di pertuannya mang borukot martada songo dulu marbuara songo kodlak mamarpar songo mare-mare. Di pinoparnya mang borukot akan ari nangihut. So ni ma dia kamu doon na marugatu. Nung awasat kami dalam yang nami marhite ulus sama Rabu. Ima to kamu naka raja namang guru nami di bawah anak tiwata nami. Anggiat matotong pas-pas Tuhan. Sudia kapidoparnya mang borukon. Gabi akan yang ulana. Sino rakapinahanna. Turasna sudia akan tinadig niya kamang borukot. Tutulah. Yatuk sa ni pedalan nami. Mapay songon kami yang nami manghidup kami yang Tuhan ulus nama Rabu. Anggiat masak saat ini sok pada nama dua satu betian. Nunga satu pasal kami akak ulus sitol Rabu dalam nama tangnya. Seanggiat pasal tua sudah pangurata. Sahak mahu tu panggabian. Semua orang mah. Tutu. Hela nami nang boru nami salut nama poparan ni na dua tuon di bagasat tikyon. Dibuanakan natulang mudo eme na ulo marludu. Dohot perpui pir merludu madihamuak kalas ni roha merludu madihamuak kapanggabian lam tu sadana hamu tuak katikin anang ro pita-pita ni ulota di bagasa sadarion asa makirap sian na dumau maju sian na jumonok pasu-pasu ni debata di paninggalon ni na tua-tua na taha holongyon tung songot dia be na hubua kami marhite perpui pir asa pir mapoki bahul-bahul mapasalongan pir mato dimuna saluhutna luju-luju ma di hamu kadalan ni panamo tutu songoni ma di hamu amang boru nami tabani ala songoni do pakatayon diakan amar tonggora jana budari dulu teh dulu jadi pas aton nami ma ulus sitoro Rabu ulus nagajang ulus sakot asa sakot akan nauli sakot akan nadinggan pita-pita ni ulau tadi bagasa sadarion tuhamu aka amang boru nami marhite hela nami nang boru nami suang-suang nang akapa hupunami di partuan ni na dua-dua tulu mananeng sipah taton nami totu batu hela nami ma dohot tu baru nami di mana berjulu baru tua hupunami ma sada pasagoman kami di bagasa tikion asang giat pita-pita ni ulaun di parsar rumah tahun tuakatiki namangiut asa makirap sian na dumau maju sian na jumonok pasu-pasu ni debata sihiri memuna talumay ma di hela nami nang boru nami nang akapa hupunami marhite ulot tadi bagasa sadarion asa gajang ma barita gabi gajang ma barita horas pita-pita nilota di bagasan sadarion asa mawar mai polisi tanu ni marga simamora tubuh mo di hamuak kauli dala di tongos tuhata ma nama pai nakka silas ni roh kamu nama lo nami lau pasatu perbu ini kolong nami perbu ini dengan nami si bagure ni ibadat si bagure ni maradepon rehela nami dot buru nami nang kapau punami bai mani hami godang nahu bari asa tunglas lo nasida majalo pasu-pasu ni debata marhidia katang yang nami badamang ya bai namang bai
dihamuna sude poparan niak kangon rodo hami akai nangudem ngado sa tigalingga do sa siopung do sa kabat dolong hami do sa kabat dolong si hubege hami marujung akang bawon tormebu do hami mangyaki hamuna jadi di sona kang ngasok kami akaparibam do akahelakta do akanak tada pertigalingga persiopung perkabat dolong jadi adong rupa pung hami saoti ison songon ringgi sitio suara molo petung sosadia on tungat gula pepe nomu saya tonggi magula inu mamu tu sirape saya sim masira inu mamuda jadi hamu sudia kapaparan ni akangon ko burjuma hamu tu opung muloda unang gabe dong mate bapa gabe do holong nusalakang oda unang be kamu ju rohana mulai atu madi tuan ber kami do nyana selele kamu burju do hamu meropung asa pejang umurnya akang nami oda di hamu sudia kapaparan nara kaparumain kapahopunami jadi ngoti pehata nami jitu ngotikan yang nasipasaton nami tu hamu la menguruti hamu hami basa itu warga nama pas itu harte songi baru sidon nami tu hamu na ang nama lo nami naik pasaton nami masih lo nami on bekau jamu Tomak kapariban nami ala sejarah sopar hitan na hula-hulot inorhan mi manopam hitan na date akadi hula-hulata jadi sangoni ma di hamun asalu na tulang nami opung doli opung boru di bagasat seke di hari adini ramu nang atung las rohan nami reading dah hamu salu na kerajaan hula-hula nami bolotung pe di bagasat seke rohami dinang marsopa marado pokamo kerajaan hula-hula nami adang datan ina betu nama dak sudah pudung nak sesakut jadi padia dak sudah beda sobani humarada pana kerajaan hula-hula tung si benon di tangan nami tung sadia kalau tangan nabi beda 10 jari-jari uduk do si pajujung nami las morhan ibadat nang kabar terdiam muna sangoni mahata nami tu hamu nak kasaluna tulang nami opung doli do opung boru rade mahamu asarohami saluna kana pinubus ni tod di mono di nalamar sopa marada pokamo kerajaan hula-hula nami wahai tanga ada de aberes Bah, aberes. Aset torta pangido. Liling sorong. Sanon mabulus sanon. Tersongoni mau berjejer. Bersani mau mabulus.
Matuai dinanako kamu atok tudolo di simahamu dapo tapat jaluan pasu-pasu sian amat tadi bata dinatuat tamu tutarua di simamu dapo mata mual natio dinalau hamu tunahornok di simamu dapo tanapa akapapagan naloma amang boru mangalusi padohamu naon asabagok do marhal tudulok marubian horas mami salu nakahula-hulam na majalo tangyang nami atong mataba madihamu akareza di pagelengon nami sikka ni akana mangalian jadi soni makamang boru ay nabudari ngados tahita Ay mak bola tunga dong dapet tulang kasih dohonom mo. Jadi sono nakareza ni amang boru La tulang. bola na binasahak mon na tikos mo tutu daw sihol mo dihami siya namang boru namion alay manang buhabi akapaya datonin na taula parjolo majuhoba parjabar ho majuhak na biluam ay dotto Buhasong onom may tulang. Pasago mamilik kami tulang namin si Mamora. Pasago mamilik kami tulang namin tugatoro. Terus oni minorak ko tulang buha. Haum benon na gabi. Atas ono namang buru. Bolo kami si Mamora. Boy ma dua hulala. Dua. Dongat tubuh namin dari son. Kami Pasa dua. Ala bidang do ala manonin na hanami bolo tukpe manang naliman no manang nonom sa limasu ula-ulay sada marhat talang amertiki tawaka raja ni ula-ula nami masuk ma Aritonang hutasoit si Mamora na kining manalo nga say baru hutasoit Nababan, Silaban, Haloho, Bakara, Gurning Bakara nga sa anak kaning. Gurning Mamuse, Purba, sa Halimasok Masudi. Anong mahula-hula di si Patsuk Kumuse sa Halimasok? Ano hula-hula na araposo mo, na parsiat tubo ni Natuadon sa Halimasok. Mundur. Terbabena. Tempat air. Saya nabadan termanihu kamu saya Gurning. Saya Gurning akan masuk kamu saya Purba.
Bogor aja sih. Jelas songon ima diho baba ala kebetulan iso dohon wae. Pasahap matuho madoko kata ulio. Songon ima. Horas marita salhuna. Horas marajan itulah. Oleh ate matutu akamang boru. Ala hipas do hamiro siat tanutoba. Nak songoni hami hula-hula muna salhuna narong dison. Na jongjok kami nuang dipuguni alamanon. Las songoni hamu hipas do rapot nami. Ima di parsaro mautuan ni ima amang boru nami. Las di buak kami do akamang boru ima emer namar ludu. Songotad dani perlu holong nami tuhamuna. Dalam nami may mangido tangyang camatan nomor 2 di bata. Asang jet tujulon na riyon. Dihamuna salhuna pinoparna. Marludu ma dihamuna hagabion. Marludu ma hamoraon. Marludu ma totong hasangapo tujulan na riyon. Di paninggal honni amang boru nami yon. Gabe Asal tulang. konina tua-tua marhonon nami. Firma Poki bahul-bahul pacalongan. Tuktudia hamu salhuna mangalaka sa luju-lujuma ng pangomoan. Matutu. Songonima. Gabe tulang. Alang nga sa hatahamu turun lanjut ke kamu tulang. Jadi lah songonima akamang boru. Oh, tulang. Sian hami hula-hula persiat. Naing ma pasahat tonulos sami. Oh, tulang. Songon dosi rohata toluma. Oh, tulang. Sada-sada mahami madoko kata ke. Hami ma perjuluk. Ang perjuluk tong martang ka pajodor man say hamu masuk mau se nabebed do sila bedo halo. Oleh ate ma lasongonima dihita. Hula-hula persiat. Asay sok kita. Lasongonima kamang boru. Oh, tulang. Lasamu na mangatur hon. Ay di opung maruba. Berek diberi nami di bagas tikyo. Dina icok kami dina mga penulis tuhamuna. Pangiduan nami itu Tuhani unang mauluson berek kamuna. Alay pakorhon nama berek kamu aka ito doh tamu aka bere. Ison pasat kami ulus tuhamuna. Anggia matutujulan narion ipashamuna. Kita baituhat tadi hamu aka umur nagajang. Naksongoni dapat tapasari kamu tujulan narion. Tuksongono penangulus terpasahat nami tuhamuna. Ito nami nang kabire nami las maruhani badan las manang rohani ito di muna. Songoni do konina tua-tua ma dono nami tuamu ito adur haruka ma tugo-tugo ni lobu. Pepeng may watok kusor matua peringiring jala pa tugo-tugo pahupu. Matutu. Pasahama. Pang idoma musik itulah. Oh. Lasong ni madihampar musik ngami. Ala na pasahatulus mahami tu beto nami do bere nami. Bek kamu ma godang na hopartusi. Mamu si Tomat. Enggak sabi. Ngapat jalan na Marsya Holongan. Oh, tulang. Diha mo mang boru nami shopping. Oh, tulang. Takas do songo pejo munay do mang boru. Oh, tulang. Haroro nami. Iya. Kami manuaing margana baban. Iya. Adi tungadong di Joha Muro tuson marga sileban sa Joha mi. Sesuai namin na roda ay gokok kami dah lewat untuk si sope las maroha disikat tulang. Songoni ma do halo. Iya. Tong ma. Ala songoni ma nasi milay na nuaing. Oh lo. Torop pa mi hula-hula nate. Ini setami kok kamunan non hela moneng asal marong toranan koron nalagabi perubahan. Banggo pangiduan nami ngacukup be sa 7 hali dan pala be 4 hali. Mamereng majoin na dong. Share na ahaman no lekon. Jadi boleh ate mak asa songon natap semangat so tikate. Gua nama saruma tua, bolong saruma tua apalagi abang boru namion. Berakta dulu besok no di daerah namian. Ya Allah. Umur nado pidok pas di tulang. Asura song kata dito ba.
Maragalang-galang naman yan ni mana. Ido. Ala ni hatuon na yan. Ido pasti. Do torok bipinapan na yan. Alay mo lihat ma. Tuhan. Buhi hita marlas ni roha. Lau pabor haton si tuwa-tuwa namang buru nami yon. Diha mo amang buru nami. Oh lo tulang. Raja si Hopping. Taringo dia kaboras pir na king do eme namar ludu. Nung asada tahi nami do rajai. Nakikutasoy tate. Oh ido tulang, ido tulang. Dia ka hasahatam na sonari naik pasahatam mahami. Dia ka dalan ni perhitian ni pasu-pasu. Alati pesong ni amang buru. Oh itulah. Ala dong dohami dua tudu di son namar-hamarang ili mobil na hudapot tami di son. Oh lo tulang. Aso takas pandohan nasida. Masyalamat johami sitok. Oh lo tulang, oh lo tulang. Songon ima dia kabapak kuna di son. Na hudapot tami di Batu Hapur satu tornauli. Ta asa tapasahat perhitian di pasu-pasu tuamang boruta bay mahatat tabapa banggi totor semua gabi masalah horas sa gudang gutu laut mulung ngados roha ido dumenggam mampesaut diha mamang baru nami oh lo tulang hobar tunang usia dus ni roha tanah budari ditikina Maria Raja nungasa data hitta tulu masya kami hula-hula muna margana baba oh lo tulang songoni do asa pas mula bida ko permedan nakisoni memang ido situ huna napas alaison nakiburu namion jongjong ibereng nang dirungani anak ate jadi gabe masalah horas dia mau kamang buru nami isok kaman ang gro pasahaton ulos ito rabu dohot ulos nagajang adorak so pasahat tami asimarohari di bata marhiti ulot tasadarion Turok ma pinaparyamang buru nami o tuak karena neng ro di pasu-pasu Tuhan. Jalaga jang ma barita gabi barita horas dihamuak kamang buru nami Raja Shopping. Songoni manang dihami akka hula-hula muna. Oh lo tulang mama. Ay godang do tuay laut mulung ngados rohata mulai siyan na Maria Raja na budari ima sonari saut las marohamo te amang buru. Iya lo tulang, lo tulang. Atok songoni ma asa hatani na matua madok kono nami asa tua do namar halto dulu namar rubian perhitian di pasu-pasu dilay nami iboto nami do bere nami saluhu na horas mahamu macalo pertaba-taba madihami hula-hula mo namang alian tutu asa perbuai sasa do perbuai bersati madingi mesati madu di atas di pinggap pasu di budiannya mang boru nami naung serumah tuho di pasu-pasu Tuhan mamu saluhu na pinaparna asa horas mo to di madingi pirton di matugu di bata jahuba ma nama masuma tutu asa saha masulu saha matuburtean saha may ditongani harian nung adibaik kamu sahat pesta sa rumah Tuhan yamang boronami di pinaparna sudi di pasu-pasu Tuhan mamu horas jalagabian tiur-tiur madalan ni aka persaulian amang nama lo nami asa upasat kami perhitian di pasu-pasu tulay nami tubere nami dot akka pahoppu nami bay mamusik nga nahobar si Dati matutu dihamu saluhna Raja nemang buru nami. Oh lo tulang. Ima di sialan di pertuan nemang buru nami di son. Nong dialak di tuata di hari-hari nong salpui. Jadi yang dia matutu mamita mamau sama tadi bata di saluhna dihamu peparan nemang buru nami tu pohon puta nomor 2. Song-songon ima eme nomor ludu dohot peraspir. Nong di tahun niaka
haduli rakaning nung ngasih pul sude dari sir sama tu ulus nong tahatai dari nong salpuya kalau buru jadi dulu sedama tulay nami do ito nami parsagoma ma tu bere nami baru parsagoma ma tu ibebere do huppa tarhiras jala di pertuan ni amang burun torop sopigaro kami tison molo tung alani ulos na tipison lek puso tung panarita alay bereng lay ma idus ni rohanami kami akka hula-hula mo jay mo lahat pasapasuan kanin nung agudang upasahat tami ma so kata na matuwe asa balgama batu ni ruma upalgama batu ni sopo ngagabi yang buru nami on nung sorumatuan unggabi ang mahamu paranan poso jadi soalnya ma dihamu permusik nami labor amahami la mga peho sikka di parbueni holong nami tu iboto nami la nami ka bere nami paema uning-uning ami pada nami pawor ama Anggia matong mamit mamasong matuhatta de bata di pudian yang boron tir makadaran ni nauli di hamuna sonari pe tesuero atan tongguraja tulu maulu syakabi jadi do hanami ang boru songon ni do ni parhatamuna nakiring do habi yang bandok saya mari di ang boru saya ni anak saya di boru alai song padok ni parhatatan nakining tole matuk halakipe sada ulah dua lagi sudah hinna jadi hamam korup jadi tu kira nama korup saya macam tu saya dulu jika jangan si torok rapor baik kamu macam siapa ni hujur na pagoma di julun di tapian di pudian yang boron tiur maro di hamu akadalan di parsaudian itu salah tahun hatataban asik kok kamu katulang tulang purba pala sadale ada kaning anggurning hula-hula semajukot hula-hula semajukot si gurning sakala si Joel hamiro hula-hula semajukot diho na Joel nampe sutor supi kami son belas maruhamda atan na tonggora jana budari akabang guru dulu do arong sera menengan tu buru nami sera tu pahopo sera dai hamu manian mapain dia tatarna oh pasako madebak kamu tu pahopo berarti itu si matuana mas ada ido oh lo jadi son hima oparna tu si
tulang gurning kadang kau bisa dohonomu. Soni ba ang boru, nanti pos. Jong Joko, udah ini ngai lulu. Not down ni mu. Ya, nyomahami ro tubuh ni akka paribammu. Anak muda bapak udah dah. Dota mi turut berduka cita atas perlauni opungon. Molotung songo dia pe nabui terpaksa tami ba ima dalan nabi mengurupi udah. Udah dah. Gabi. Ya tu dah. Ima, panggil doang mama. Gitu. Masuk kamu. So tanggung. Ala nakim berjojo habis mantap hatane. Bahan musik ngaya mang nama lo nami. Asa borho bak kaburu nami. Boru bere. Oh ma etor. Oh lo borho mamu. Sudah mah horok ibu lo bere. Sada dua tolu sondok me pamilangi molo pe halakin na tolu sudi may boru nami. Oke, gabi. Ngai sibe humna. Adong mi tulang nami dohon at tulang nami. Deber kami di bagasat sika diri diri rohamuna. Ima diulos sarmaduan ina tuduan nungatang las rohanami mer kamu. Di salani las ni rohanami katulang. Bolotung penor rohai marsoba. 10 majari-jari uduk doh si majung nami. Bolotung songoni penor nabe terban kami tahu muakat. Salhun na tulang nami na tulang nami. Adong dohatan ni nama tua madok tang sudah ina pudung nang sosakot jadi balia. Tang sudah ben sobani humar do pano kaula-ula. Tung si bainaw ni tangan nami susadia. Asa martami yang mau tawat tadi bata. Tadi tabami di hamyak kapasu-pasu na. Asa dong dalam patupan nami ada puk kamu kasaluk nak kerajaan hula-hula nami. Jadi narana panggilan nami reding Mahamud tulang do na tulang. Asa panggilan kami godang nami songoni. Bahita dong dok kita dia do. Ngahudok hata ade hudul lebih hita. Mamereng tiki hita, ngamulai songon na porno aryo. Pagulan ihuri ngape memang. Boha, ngabe res. Rohana nami di perrodak kasalunak kerajaan hula-hula nami. Asar rojo kami mana pasalunak kahula-hula nami. Mamang godang sopa-sope. Dengan sopa kahula-hula. Sanima terus. Oh, sanima. Kamu mana sudai? Oh, mulai sudai.
babe. Kupasa hula-hula na. Hula-hula ta. Nah, hawa si Doy. Hula-hula ta pasa. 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 Dapat kamu malihat tuh mah. Pasa. Aberes. Songon amplok nga satu utasoit. Nababan? Gurning. Purba. Gurning. Mah, gawin horas. Itu tu tua mata nomor 2 di bata tujuan dari onak kamang buru di hamuna saluh nak kapin. Oh, letulah. Anggia matutu marsiga mergadai di hamuna. Tongoson ni amat nomor 2 di bata tujuan dari on. Las di jalur hami muse percabaran nabalga. Dohot ay si tio si paulak ho saluja. Akamang buru tujuan dari on. Songon ni dokon ni na tua marohon nami. Asam bagago mana marhalto. Dolok do anggo na marobean. Horas mahami saluhuna hami hula-hula una majalo. Marlipa gadda mari hamuna akapong nami na mangalian. Matutu. Sepuluh matulah. Si tio na inawarak. Lasong ni matu dia yamu per musik nami. Asa tio ay tio binay ma tu panghuatan. Damang masih tio las baru ma tu hasahatan. Sahali johok kami ma hula-hula si Majukot. Sinaga, Malau, Sinaga, Situmorang, Gurning kanengunga, Nenggolan. Pitunay ma hula-hula si Majukot, sahali masuk mamo ka tulang datang na tulang. Bay namang gondang panamunomoni.
Jadi songonima di hamuna raja di hula-hula nami. Hata do hami sudah hula-hula ni si majukot ni amang boru namion. Mulai siap pengolian marga sinaga, saat raja siap pura musudi. Kami ro laho mamere mengedukon marlas ni roha dinasor batua amang boruon. Huwa kami do emena marludu dihuti akan tulang. Merludu madihamuna hagabeun merludu madihamuna las niroha las merludu madihamuna sedani roha dipudian ni amang boru nasaur matuon. Ima tutulok. Lasomma boda ni hami saluhuna hula-hulamu tuhamu terlumobi tupahopu pangwarano. Asa uluhon pinoparnya amang boruon ahodo raja dijulu namang. Dang niang raja siak kangano pahopu panggawarano pak mulu sudah tinom tubuh ni sudah semulate mamang baru song nima emena marludui lamu marludu mari hamuna sadani roha tujulan nyari pinitani ulau sadarion las marohata mazalo pasu-pasu na gudang babah rohata gabeson sino bote hamang baru Matutulok. atong sadama roha nami jala sadama rohata pasahatami mati ke tu raja siakangan nami lo pasahaton naung ni raja di tonga-tonga ni nama raja temang boro raja yang baru ulos tolu kami dua sinaga naro Gawe itulah. langsung baca pasahatami kami sudah sasiakangan perjolo ima helanami maromado tujolo Tortarapat terjong-jong kita di shot. baru muse siap tinuduh nilai kau mau muse kami marga sinaga Melihat matulah ko pasahata mema. Si keharumat. Tu malau. adong malau alaido satu sa bapak sirpam sa perjulu dah maneka saya do na boy hubanda mang boru dua nai hormat do saya tu papa si Irfan dua nai tuise Terus sama masuk. masuk terus Ya. siap pengulian ni amanyeka. Tong do song ni do honok kamang baru. Saya ada matu like kwa maneka.
Gabe tulang. Ala hubodo hanggi kuna di hutodo boruku pasah mati kitu sih. Sian hula-hula sama jukot 10 duri mengkadang ay tadamu tok kami. Jadi di lasner kami natong turut berduka tu amang borodin nong sarmatua di bagasa tikon. Jadi kami las rohanami di ulot tau di bagasa tikon. Jadi songani do amang boru. Gabe tulang. Kalau do di Tonggaraja tul do ate. Ida tulang. Tul do amang boru kan. Jadi amat to mamiak kerja amang boru. Gabe tulang gabe. Oh lo. Jadi saya ramah pala tu hela. Tu hela beni gar. Tersop mahita. Hela. Tertusop mau. Iya. Gabe tulang. Di haroro nami razan yang baru. Tung masalah situ turuhan nami ala di bagas sakai pason. Kita selalu na terlumu bihamu. Imana bado-bado na dua-dua tanang jumulo di jauh tuhatta di bagas seperti kenon. Molo tersingot. Tuwe mena ulo marludu. Ngasih sadaha tawi hami dohot. Hahaduli na bertubuh. Di sialani razan yang baru rodo hami di son. Nenggulan boru bere dohot siregar boru bere. Meletuk songono pe di haroro nami rezan yang baru dibagas seperti kenon torok sopiga marbo habaenom mahong alai sisada tami yang duhami tutuhani asa sau salu na tulus borhat rezan yang baru nami on na tututon tuinganan parsatokin ani rezan yang baru naung marsipaudu ka kita ditongan yang mangajana tolu do siak kami hula-hula si majukot alani gabi-gabian nami ma undang diberi ko rezan nami rezan yang baru sian gajang na do tubal na mol tungope na tapatu pahami di baga seperti kenon makirap sian madaw mo maju sa tumonok akka pasarero di pinopar ni amang murunami naong jumulo di jauh hatta di baga seperti kenon alani mol tu kami jo mamiakus di baga seperti kenon marsi pareng genggala kita raja yang buru gabe tulang sada maon tuhela nami doho tu baru nami maju musik na hobar to sih. Nami Roma Hamil Omar Sopa tuadupan ni Rajai. Dos marohata teh, bae maroma mamang bor. Atau nama lo nami. Tabara dihadiri otak. Asa porhat kami marsopa tuadupan ni Raja ni hula-hula nami. Bae mamang godang sopai. Dos marohat kamana kasanope sir kasopa katulang. Woy,
Boru. Jadi songon lima di hamuna tulang nami doakan tulang nami. Kibok nami. Tusonang doh kami mengulau-ulau saudarion. Nunga saat nauli, saat nadenggan. Di tonga-tonga ni ulaun na pinatupan ni Raja si Hopingon. Tusalut na Raja ni ula-ulana. At tong ma godang hasahatan. Godang tiyo-tiyo ni. Asa tiyo mual inumon nami sa luhut. Saat kami matu amang boru nam. Jadi lasang lima di hamuna simaduani boru nami. Upasaha tamima pertikirat tu hamuna simaduani boru nami. Taba simarmata sinaga hasugian silaban sipayung situmora. Las dohok ma di simaduani Pahopu Taba Banurea Manulang Situmorang Lupanggaul Hasugian Siregar Ngoni madihamu salutna raja ni hula-hula nami disorodo hami buru bere bebere muna marga hasugian nasya perlitan alai tumtaka subasa dia mulai anggo oma hurang sehat makan adang buroi mana molo tumpe au mewakili oma dison nang sadadu hatanami sian simatuan iburu marga sugian songoni do raja nami molo tumpe holan nabuhi patuduh diamu las marohamuna gajang mamurmuna sanggiap matutu dipaninggal ni tulangon diamu akan oposo lobi songono muse gajang ni murmuna saluhuna gabe amang baru sanggiap ma dipetupai Tuhan kita dipas-pas Tuhan songoni mahata sianau merdungan mulyade Siko sakamuna manapay dope inang nunga siko betulang asa di bagasatikyon ima napapor haton ama nataholongyon sehingga mapar sapar ama nataholongyon itangan siamun ni tuhatai ima tutu mang baru songoni madihamu rajani hula-hula nami molo petung songonon rohami siap bangulian ni buru muna si matuani buru amarisbin situ morang babai non idope tikina nabui haroronami molo petung songot dia nonak katulang natulang nabui terbaik kai mangurupi ima ipartuon ni amanah taholongyon sayang dia ma mamita naulina ringani
Ibu Dian ni aman atau holongyon. Tuk songoni pe inang parumen. Iharoroni kami syakuta keluarga situ morang. Hitana Martino dohon boruta nang bebereta. Lasma rohamona inang bernida iharoronam. Saya pasu-pasu Tuhan mahita anak kujuluan nyari. Sadahu doluk sadahu taruan. Songoni majo songon hata siak kami si matuani bor. Adong sisukunon nami songonon tulang naburju. Adok dua kami otik sesadia. Inana itu dua lain lubuk lain ikannya. Hamudo papotohon monang nahu paromain nami do pasaton nami manang natu hamu rajani ula nami. Pabuah hamma amang simatua. Mulia tema di hamuna amang baru nami situ morang. Dus durhanami di hula-hula. Yana komuna sematuani pahoppo sematuani semajukot marga siregar nasya muar. Sironon nami raja nami adong hatanina tua-tua. Dakpiga suruka atau mampor di bonana. Dakpiga na tua-tua south sinakak ni rohana. Ubereng nakin bunga papanan. Ala memang daksanga ubege jujur mulu ni tulangon luar biasa. Padua homma di umurku naing 50 tahun ubereng na tua-tua. Saya di muara 105 alai baru regar kebetulan. Na tua-tua on ama 105 tahun luar biasa. Saya pikiri aduh noeng puasa boy. Naso yalang ko jagal noeng naroako. Nang kolesterol do dia. Alani puji Tuhan mau lihat mah senggia mah mangihut kamu sudah peranakan oposo gabe si gajang nyamot. Raja nami raja ni ula-ula ala anak komuna roh kami. Disoanan non anak songo dia siak kami anak komuna. Idok na tua-tua dak sudah pudung yang kesosakot gabe palia. Dak sudah ada doh sepanihum si baenon alani si baenon na susadia. Manak songo dia pian non penggat kini kerans bunga na boy kasat kami lasma rohamu raja nami manuk paktu nauli manuk paktu nadenggan. Gaya biar mampor. Itu laiku do inang bau. Nang 2 tahun mahita dong mertodong. Bulan obat tahun 2 tahun pas. Mangido sisa datang yang mahita tutu hatai asa di tabet wata pasu-pasu terlumubi di parong main nami do helamu raja nami asang giat tumibu di tongos tuhata ka pasu-pasu rap tatangi aku pa kamu raja ni ulalana asa tumibu dililiti adorna nasida maranak marburu asa balas rohata nama keluarga raja nami mamang mudak-mudakin tumak na sigok lason imada nang 2 tahun mahita odo pehita tu sonik jadi mono tu kurang lobi do be karena siarong makaulo noli tu juluan narion lasrohata boy do be baju pak kita di bagasan sadane roha alani ma songoni ma siak kami anak komuna donon name ma songon hatanina tu balit tak pagabe ma tu madok kun sitaduan are ni hamu raja ni hula-hula nami saluhut na magabe au berek kami tung takas tu hamu masih paulo matutu sa ni solo sa hatino gutu puta anon hubasa tami sobani umami songo pagati para tujuh lon narion sa mahau hita salu na to para rata sa ma to panggabia songoni masya kami yana komuna marga sirega mau lihat deh partikinon hubasa tami Masaro kami manopa rajani hula-hula namion sekali amma isono pasatami akasiluan nami baik ma godang naho parkusi. Silakan.
kedo di pasah tami ma tuna tuan huta STM akasarikat do akan itu naro sia do san gupa barisan do uria do raja nadi dapot sehali masuk Basudi. Jadi tusong nipe haroro nami ima di pertua ni layon di hamuna akawere nami boloh were kami do di baga tikion si baga uleton di nama muka saha tu pertengahan saha tu nalama buah kita non tu perestokenani dilihat tuhat do dami do holong di hamuna hasuhuton lumobi maswasa begak sederio odak sibak beno jadi siro nami tu hamuna akabere nami posataima boras pir asa song pada nama dua mak pir ma pokki baru ama salongan pir masalu nato di muna julu-julu madalan ni pasamo Tutu pasak matutong boras to menang sa memang oh iya oh lah ando pe boy may angka buru nami song ni majolo hata siak kami ano masali pasakon anggok ka oh masuk tu bolo amplok do sekali man do san huria nak kaning jadi ison angkara dasarta ima di pertua ni lain atau holongyon 20.000 mah per kakak. Jadi iso dua versi. Ada dua sisi tawat di hutaton. Sasipang masih ada, sakutatom masih ada. Jadi iso ni surat dok. Jadi upasa time maju nate. Nomor aku sekalian memang Allah dak sanuria. Oh gawe satu orang jok kan dua sen gupa bayar ada kan nih. Gupa barisan. Dapot barisan gupa turut mengucapkan berduka cita atas berpulangnya Amang Boru ke sisi yang kuasa. Adong doa kami son Lamboru dot Amang Boru ulos naso jadi ada memang ulos nami dot eme nama ludut jelas marohamuna wana hasuton majalohoni. Gawe masya kami kerajaan ini dapot. Gawe emang gawe. Lapas atau satina mami bama godang na opertusi.
dia dok akan tua-tua, dok raja ni dapat, dok sanestem. Beda memang aja musik no si asa bersisi suka kami dia akan amar dong asahot beda memang aja. Orang deka songon ka juhud minuman do asongon nasi kop besu dia mak ini mak nangalo nami tinami dia binatu panuhatan bamas itu nelas padong tuasatan Wah, ya, hamu budul. Bangara di hamu asa tabung kau lautan. Ya. Tabaho maruhata asa tabung kama ulauta lahu maburhatun damangon tinggalan parsato kinani. Marhite-hite gowarni di bata ama. Dohot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot gowar nito di Porbadia. Amin. Mari dihita. Zolma ikom mati ikom mago sibuki. Nasa zolma ikom mati ikom mago sibuki. Namamolu ikom mati asatung dinggam musik. Daging ondo gabi baki jala ikondo malake. Daging ondo asa sukut sang bangkiti tuha sang apon nai. Asa sukut
Audo hahihion dohon hanguluan. Na bangulu do na porsia diau nak bemate ibana. Jala ganuk na bangulu jala na porsia diau. Na sotu pamate ibana salilik di bilik. Bartang yang pahita. Barita nauli somot patoguhon haporsiauta. Perlu mobil mahabu keluarga Nabi hasubuton tolong keluarga si Hopi. Kue detabido sian buku ni parpesal beting di bindu 100 tolu ayat 2. Pesalmen 100 tolu ayat 2 songonot ido. Puji majahoba ade totiku jala udang tung halubahon dengan nibasana sudena ido yang usaha. Dihita doa saha porsiao anggotari bertuhamatian lunga maksiat rusak kita. Transisi kehidupan dohamatian ini meninggalkan parsatokinan manopot hangoluan na salidik di didik. Di bagasan tikyo didok uji majahuba alito tiku jala unang tunghalubahon dengkap basana sudena. Halak na mananda jala namar ningot debatado na mamuji debata. Alay anggo sohalak na porsia tu debata dak ingoton ni debata. Osrohanami kamu salihunda poparan di dalam 100 sia kudoro. Tuhori 100 lalu lalu adalah orang-orang yang mengingat Tuhan. Hari ini hari yang bersejarah. Yakin doa tuksuhan bahono muda do sedarion ulau. Jalalas meme hono muda doon. Tuak kaya nak komuna, tupahok pumuna maksud kedua. Yakin doa dan lupa hono muda. Somonima bahik kamuna margigo tingkat basa di mata. Ima saipa ingo tamu. Martada somo sulu, marsipatulu somo dala. Sampai galak lafu. Ima nababuahon sampai botari dohita marlas miroha pabor hatun dan tuan-tuan. Dan tiga jol masomoni alania ala ditorok ditodong na doi. Walau saya ubay hirup dak ikan nak kaparsida muna simpel doi bahay. Ale ala dikulang ditodongi maka holongi hamu ima totong say paigot-igot tamu. Marhite na mangingot agka dekat basa di debata di sima tong igot tamu somon dia do dagomuna na marbaba tikti boluna dan adong nasi kop di golwo ahurangan na bapak tadi perlu mobi mahamuna saluhutna torok ni pinopari luar biasa. Baduon dobe ulau saur matua naung 100 tahun lu nakai di serata buru silaban omuse 105 tahun luar biasa. Olambar di gotipi kamu patut harus merendahkan diri di hadapan Tuhan. Dalam sesep rohana mana gading kabasa di mata. Alani roda bang dohok daina ulau tasadario ingok mading dan bahasa di mata dan mereka lo asal asalau tu Yesusku tu nada lo malungun rohaku mandapontol de bataku asa di lambung naa.
jala di ramoti Tuhan debata maho dinalahu ruar dohot dinalahu bongot olak nion rodi saliling ni leleng na amin. Kita tutup marente kita. Holong rohani di batangku, holong rohana tonton dia. Padongan wautku berhiti Yesus anaknya. Matea di Basibolis Bang Aboy. Di bahini hudop holong dorohan di batangku totong dia.